Meje kubaza kuri Facebook ndabaza bana ati munyereka ifoto ya Gwasa agiye gutora kuva mu 2010 niho Gwasa yatangiye kuja kwitoza. Mu 2005 amatora yagenze neza nta kajagari yarimo. Mugabo kuva Gwasa atangiye kwitoza mu 2010 akajagari kaba karatanguye kubera kwikunda gumashaka gutsinda. Kandi nta muntu numwe yigeze mubuza kwitoza. Abanywanyi bo mu mugambwe wiwe baramukuyemo. Yarafise amahitamwo abiri. Umuntu avuga yuko aharanira amategeko, ko amategeko yubahirizwa. Kameme nuko aba yubahiriza kwanza abasanzwe yubahiriza naye asanzwe hari gushika 2015 muribuka yuko habaye ico bita amizero y'abarundi bijya gwari urunani rw'abigenga. Nabonye surtout abantu bamwe badatora babandi b'impunzi bari hanze nabonye witwa Chimamanda yandika ngo mwibaze ngo akaje ngo ibaze ngo nta kono ngo mukombozi mwingozi bikarata ngo nta uriko aho kajagari nyene niko ibwizwa shingiro ryo mu 2018 ryakuyeho singongwe nta bantu baremewe kubari bo bonyene bagomba kubahana akunsoma tubona yuko yagiye gutora yitoje cyari kujyo wambonye n'agafoto n'ubu yagiye gutora natitoje twavuga ati no muntu w'umupatriote niyo mpamvu rero ntaho ritwisha turindira ngo tubone amakomantere ngo fraude ngo bavuga je narazindutse ndabereka nyene amasandugu abari vide ingene ugenda gutora uri wenyene ingene umutekano ucungerewe ngaho nyene neza yuko atanuko ujya ugwara ingene winjira bakakwakatizana karanga muntu turabe bakaneza yuko indanga muntu yawe wanyine ikarata ibyo narabyiboneye n'amaso yanje ndanafata n'ama video naho nari ngwaye. Murazi yuko umugambwe wa Gwasa wa mbere yitwa Paripehutu agize muganga yagize gute yashize iki imbugi kimeze nk'imbugita kimeze nk'ibarafu. Okay, hama kumugongo acha kugira ati uheme sawa rero. So bere wacu atwe turagwaye ngaho muhera kana kancago ya manjine cenanje ya malaria zuke kunkozi wara kuko izo nabemereye navyo nakoze kino ngomba kwogera niki hari abantu badakunda amatora nta kintu na kimwe boza bigisha abantu. Hari badakunda amatora, hari abantu badashaka amatora hari abantu bikunda. Je kare ngameje kubaza kuri Facebook ndabaza bana ati munyereka ifoto ya Gwasa agiye gutora none namba titoje bisigura ko ashayima n'uburenganzira bwo gutora kameme iyo ni egoisme. Chamura bihigira kabiri kuva mu 2010 niho Gwasa yatangiye kuja kwitoza. Mu 2005 amatora yagenze neza nta kajagari yarimo. Mugabo kuva Gwasa atangiye kwitoza mu 2010 akajagari kaba karatanguye kubera kwikunda gumashaka gutsinda. Mu 2015 akajagari ho habaye ibara na kudeta bakwa gukora. Mu 2020 naone ni habaye induru. Mugabo cura amatora ya 2025 nakajagari na kamekarimu. Kandi nta muntu numwe yigeze mubuza kwitoza. Abanywanyi bo mu mugambwe wiwe baramukuyemo. Yarafise amahitamwo abiri. Kutanga imiho mu mugambwe akavuga ati bamukuye ku burongozi bw'umugambwe ntibamukura mu mugambwe. Hama acagenda kwiyandikisha mu runani ata umugambwe wiwe udaserukiwe utagiyemo. Urumva mu ncamake yakenera kwitoza yarafise possibilité zibiri kuva mu mugambwe hama agaca yitoza nk'uwigenga canke akava mu mugambwe
agaca yinjira mumwe muri ya migambwe muri rujya runani hama agaca yitoza rero ntagi umuntu ababesha ngo abantu babanyiye namwe umugambwe wese SNL utigeze umushira kuri liste y'abitoza ivyo bibazwa umugambwe SNL ko nubu n'umushinga amateka wa SNL n'amashinga amateka ntirava nubu aracyari umushinga amateka wa SNL kandi ivyo ntibabikorewe gusa meme na Gaston ntari mu bitoza muri kandi Gaston wewe ntibinasa ko Gaston no muri Prona bari baramwirukanye Gaston akiri umwanya wa Prona baramwirukanye kandi bari mu manza kindi naco hari abandi bantu nabo babitwaza ukora babesha mwe nabo nyene abantu baba badakunda amatora surtout abina bavuga ngo ibinabiriya baze si nkuko namanda bivuga kenshi iyo umuntu avuga yuko aharanira amategeko ko amategeko yubahirizwa kameme nuko aba yubahiriza kwanza abasonga yubahiriza naye asanzwe hari ko mwese turazi amategeko icyabavuga amategeko amategeko namba atemera murazi yuko muri ibwizwa shingiro y'ibihumbi 2010 gushika 2015 muribuka yuko habaye ico bita amizero y'abarundi bijya gwari urunani rw'abigenga sivyo urunani rw'abigenga mgamu nyuma uwene rw'abigenga gwateza akajagari urumva nigenga umwigenga umwe kwisanga hariya na hariya kandi ubwo nani rw'abigenga gwarabaho hagacabaho kandi n'abandi bantu nabone bigenga bitoza ku gatwe kabo mu nyuma cyabaho itegeko gavuga yuko inani z'abigenga ridari biri mabwirizwa shingiro inani z'abigenga ntizemewe inani z'abigenga zimaze kuva ko zitemewe n'ibwirizwa shingiro inani acabaho itegeko rivuga yuko inani z'imigambwe zo zemewe bisigura iki kijya gihe umushinga amateka gwasa yaciye ashinga umugambwe witwa SNL nawo bari kumwe baciye baje hamwe kubera urunani rw'abigenga rutari rwemewe nibuke neza yuko urunani rw'abigenga nigo gwari rwitojwemwo n'umushinga amateka rawo umuporona yitwa Fabien niwe bita intwari abo bamwita intwari kubera bazi ko yigeze no gufungwa yakoze amakosa so umuncamake amaze gushinga SNL yayishinze ari ukubera yarabonye yuko amategeko aterekurira inani z'abigenga nayo mpamvu mu 2018 ariko arigisha ibwizwa shingiro we yigisha toraoya apana ngo ni kubera ngo amategeko apana ngo ni kubera ngo ibwizwa shingiro ryari riribi ahubwo ni kubera ibwizwa shingiro yabona yuko ko yatamugambwe yari afise yamubuza kwitoza sivyo amaze kubona yuko ibwizwa shingiro ritamurekurira kwitoza iryo bwizwa shingiro ryakuraho akajagari ko nta kuntu wari gutorera dufate nk'ubu yagiye kwitoreza ingozi mashinga amateka b'ingozi mukasha umusanga kandi ariko aritoreza ne makamba ariko aritoreza no mu Cibitoki ariko aritoreza no mu Ruyigi ari navyo nshambwiye n'abantu babona ati ngo kubera iki je nashaka gutora mukombozi ngo ndi muyinga hari n'abariko barabivuga ati nabonye n'abavyanditse ku mbuga bako baridoga ngurumva nabonye surtout abantu bamwe badatora babandi b'impunzi bari hanze nabonye witwa Chimamanda yandika ngo bibaze ngo akaje ngo ibaze ngo nta kono ngo mukombozi w'ingozi ngo ikarata ngo nta uriko nta na hamwe ngo ari bakomba gusa guvya abantu mukombozi yitoreza Bujumbura ntashobora kuboneka ku ikarata zibutanyerera ashaka kuboneka ikarata z'Iburunga ashaka kuboneka ikarata
z'Igitega ashaka kureba ku makarata y'Ubuhumuza. Aho kajagari nyene niko ibwirizwa shingiro ryo mu 2018 ryakuyeho umuntu atoregwe yari namba wigenga utoregwa aho nyene. Murumva? So rero ico gero Rwasa yace yigisha ngo ni mutore oya. Para mu kubiro shingiro ari hawisha shingiro ryari giza cyane gusa inyungu ziwe ntiyazibumva arikunda. Wowe urumva nk'ubu niyo mpamvu General nasavye ati mumpereze ifoto yiwe yagiye gutora. Mumpe ifoto kugira mbone by'ukuri yuko ari umuntu akunda igihugu. Kubera ko bigenda ko sinaho wowe uti na twese nitwitoje. Mbago twatoye. Dafise abo twatoye. Singomwe n'abantu baremewe kubari bo bonyene bagomba kubahana. Hari n'abandi bo nambata amahirwe baronse yo kubaho hantu hereza amahirwe abandi erekana position ufise. Kuko n'umundi naho reka gutora baratora kandi nika gutwarwa nuko bigenda. Mugabo vyiza nuko burenganzira igihugu cyabigwa ntubwiyima ntubwiyaga. Sivyo kujya kunsoma tubona yuko yagiye gutora yitoje cyari kujyo wambonye n'agafoto n'ubu yagiye gutora natitoje twavuga ati no muntu patriote harakunda igihugu n'umurundi. Niyo mpamvu rero nkaho ritwisha turindira gutubona ama commentaire ngo fraude ngo bavuga General zindutse ndabereka nyene amasandugu abari vide ingene ugenda gutora uri wenyene ingene umutekano ucungerewe ngaho nyene neza yuko atanuko ujya ugwara ingene winjira bakakwakatizana karanga muntu turabe bakaneza yuko indanga muntu yawe wanye n'ikarata. Ibyo narabyiboneye n'amaso yanje ndanafata n'ama video naho nari ngwaye nandi muhira ndagwaye. 2018 Rwasa amaze kubona yuko oya yiwe atanga ubifise yaciye ashinga umugambwe kugira bihwane n'ibwirizwa shingiro ivyo isaba. Naho ubushirangaje bwo hagati mu bigo byamutebeje umugambwe we burawemeza senere barashinga umugambwe wabaye na muri 2019. Murumva yuko umugambwe wagiye kubaho ari uko abonye ko oya yiwe atanga ubifise birabuko byabaye. Hari abantu bavuze bati n'imiburiburi ari kuronka icegera cy'umukuru w'igihugu. Ababingwa bagiye yarusha hari amakode bagiye barashiramo muri aya masezerano. Izo kode zavuga ingere icegera cy'umukuru w'igihugu umugambwe avamwe. Icegera cy'umukuru w'igihugu kiva mu mugambwe witwako abanywanyi babo majorite yabo bava mu bwoko butandukanye n'ubw'umukuru w'igihugu. Uko no kubwizwa shingiro ryanditse nuko ryanditse namwe umugambwe uburimwo Rwasa murazi yuko umugambwe wa Rwasa wa mbere yitwa Paripehutu umva kameme vice president ashobora kuva muri CNDD-FDD baba bavuga yuko ari umugambwe w'abahutu na hari umugambwe urimo abatutsi benshi. Ndibaza mwarabibonye mwarabibonye tusinokirwa ndabivuga cyane mwarabisonga ndagira commentaire kusingo ndiyamamaza. Mugabo umugambwe wari ufise amajwi wegereye umva wari umugambwe ugira gatatu yari iprona ni wacyava icegera cy'umukuru w'igihugu. Muravyumva no muri ni muzotangare ubonye icegera cy'umukuru w'igihugu uko hari imigambwe iri muri G10 bayise G10 niko bayise iyo migambwe irimwo bavuga yuko ari imigambwe irimwo abatutsi benshi akaba ari imigambwe irimwo abahutu benshi. Ico gihe babipanga ivyo hari za Frodebu hari za nde hari imigambwe myinshi yagiye irasinya bafashe bicira muri G10 kandi baja muri G7 bisigura mugabo kasi ngombwa yuko toujours vice president va muri Prona nundi mugambwe muri G10 wo nk'amajwi menshi usanga urashegera cy'umukuru w'igihugu. Rero ivyo nivyo batangaza nuko rero nuko amategeko abayanditse. Rero
no muri ano matora yo mu 2025 nahone Rwasa yari kwitoza iyo nahone agira nkuko yabigenje mu 2019 yabona ati ko abanywanyi b'umugambwe ndongoye bafashe ingingo yo guhindura uburongozi je ndavako bafashe ingingo yo kuko Rwasa bamukora ku burongozi bw'umugambwe yarafise kudemisiona mu mugambwe kavama bwa by'umugambwe ndawuhevye ndagiye hamagacha yinjira swate muri Frodebu cyangwa ntumba zindi migambwe imwe byaja muri jana mbari Burundi bwa bose akipashikamo kwa musakagira karata y'umugambwe mu nyuma umva muri ico gihe no n'amashinga y'amateka yacavamo kubera yari ko amaze guseda ikibanza agacavamwo hama mu nyuma agaca yiyamamaza Alice kandi ivyo wowe byari kugenda neza cyane me akaze kuva muri amashinga y'amateka nk'umuseneri umva ari mu gihugu cyubahiriza amategeko umva nta santima mu by'igihugu nta santima nzibaho nivyange kubabwira no munsi bafite naho ngwaye no munsi nibe muhira sinogenda ntababwiye akantu ko bafasha iyo canke hirya ejo abantu bari kwariza muzomenye ko atari gukunda igihugu ahubwo ari ukwikunda n'ubukunzi n'ukwikunda ni egoisme kandi biri ku rwego rukabije ni egoisme ndende ndoifu so mubandanye muhereza zino video ubu sigaye ndababwira muzihereze ko izi ni video zifasha abantu muze murazihereza abantu Imana bafashe